mpeje gusoma kino gitabo ca General de Brigade Joseph Rugigana. Nibaza ko wese mwacumvise yaragize ikiganiro kuri BBC igera y'abongereza mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Igitabo citwa kiri mu Gifaransa ngo Ma vérité sur l'assassinat d'Ondadaye. Hanyuma nagangira ico ndakivuze ko kuko je iyo mfise curiosité igitabo ndagisaba nka cisomera yaravuze mu ncamake ivyo yavuzemo. Hanyuma hari abandi baje bamuhinyuza benshi na benshi wasanga batagisome. Je navuze reka ndagisome kugira ngo sishobora kumuhinyuza ko je igihe bica Ndadaye na mwana mugo nafite imyaka 18 ndi muri secondaire ya hari ya ruguru nta nubwo nari Bujumbura. Sinohinyuza umusirikare wo mu office yavuga ati je neho narindi je nta hantu vy'igisirikare narinzi no kuvuga sico kumuhinyuza ne gusa nagiye ico ndabivuze ko nk'umuntu w'umusomyi. Icambe nashaka kuvuga ndashaka gushimira kwanza uyu muntu edition iwacu umenga n'umuntu yitwa Antoine Kaburahe yahoze ari mu journaliste i Burundi. Sindamuzi cyane ko aje ntakunda njya sinumva radio cyane ariko Antoine Kaburahe ubu neza ko ari mu bubiri gicaye mu Bufaransa afise iyi edition iwacu. Ndamushimiye kubera asohora ibitabo ukeneye ibintu vyo ku Burundi ukaja tuvuge kuri Amazon usanga hari ibitabo vyinshi yasohoye yafashije kwedita ni maison d'édition canke publishers kuvuga icongereza ndibaza. Urumva ko yafashije abarundi gusohora ibitabo bituma tumenya ivyabaye. Ico nico cambere. Ikindi nashaka kumushimira uyu musirikare w'igisongerezi General de Brigade Joseph Rugigana. Mu vy'ukuri ibisirikare vyinshi ariko n'ico Burundi ampatikiye ni hantu ni ibintu vy'ibanga kenshi ntibakunda gusohora ibintu vyabaye hariya kubyo tuziga tumenye nyene ibintu vyabaye nk'umuntu nyingene Ndadaye yapfuye nta muntu abizi neza kubera nyene batabivuga kandi bari bahari. Ubu rero kubona yarasohotse akavuga ati jereka mvuge ivyo nzi ivyo nabonye je ndamushimira cyane gose n'ubutware butoroshe yakoresheje. Warumvize ko n'abantu benshi abandi basirikare bamuvuma ngo umuntu w'umu officier naza kuvuga ibintu nk'ivyo vyabereye hariya. Ico ndakimushimira. Ikindi amushimira igitabo yakigize gitoyi ku buryo najewe novuga ko ndi paresse nashoboye kugisoma mu masaha makeyi. Ni amapage yose hamwe ukuyemwo annexe ndabona atanavyinshi bihari. Ni ibintu vy'amatablo n'amapage 146. No kuvuga ayo abiroroshe kudevora wihuta ukagisoma vyihutirwa. Ubwo naragisoma ndakirangiza from cover to cover nko kabongeza babivuga. Ikindi no mushimira ko ni mu rurimi rwumvikana mu Gifaransa bien sûr ariko amajambo aciye bugufi yumvikana. Agakoresha ikintu je savais qu'il sera là. Donc ukumva ko ari je le major Nibizi m'ordonne maintenant. Donc ukumva ko ni hari wewe ukacu ndiko navyumva ngo harakwiye kuba movie isinema kuri iki gitabo kuko cerekana kabisa ibintu yakoze muri langage personnel ku buryo ubona umenga uri kuraba science movie canke a detective story. Donc ni un roman détective donc détective. Donc nico ndamushimira kuri ico gitabo. Hanyuma ngaca ngaruka ku bantu bamukritika. Abamukritika nibisanzwe histoire y'Uburundi ntibishobora kubivuga kumwe. Ni histoire compliquée cyane, histoire irimo amaraso menshi cyane, abantu benshi ntibashobora kuyumva kumwe. Na cyane nk'umuntu yashizwe muri rizina nta muntu uvuga ngo yego ngo nivyo ngo nari ndahari ngo nije nishe Ndadaye umva ivyo nta muntu azibaho kubivuga. Canke ngo nije nariko ndabitunganya nta muntu yoza ngo ace yemera ati ndabivuge uko biri. Ivyo birumvikana. C'est à nous les lecteurs de juger
ariko vyiza nosaba ko igitabo ucaki ukagisoma. Iyo ugisomye hariho ukuntu usoma igitabo na cyane igitabo kiri personifiye nk'iki ushobora kugira image nziza y'ivyo gusumvya iyo vyumvise biri guca mu marezo sociaux, hanyuma wumvirize kumbure ivyagiye biraca ku ma BBC, hanyuma ugire jugement we nyene personnel muri uyu mugabo yavuze ukuri cyane yavuze ukuri. Je ku ruhande rwo wanje nta kintu mbona kitoba nk'ukuri, urumva, kubera nk'ivyo umwe yisiguye avuga sinavuga izina kubera tutabivuganye canke ntibirandagate cyane sivyo nkora. Umwe avuga ngo Jesse ho narindi unavuga ati we wari uhari. Mu gihe umuntu yagezwe icaha nta kuntu yovuga ngo nivyo ngo ivyavuze nivyo nari ndahari nk'akarorero. Urumva ni his word against his word, nta ni jambo vyavuga je bone yego nari ndahari we siho narindi, ivyo ni twebwe dushaka kujija ko ariho yarari cyangwa atariho yarari. Nta bundi buhamya dushaka kuronka, nta bindi vyabona dushaka kuronka, nta ma video yarahari ngo dushaka kuyaronka. Ni twebwe tutakujija uyu muntu yobeshera uwundi musirikare ko yarahari bapfuye iki, kiretse hari gihe vyibonekeje ko ikintu bapfuye mugabo vyibonekeza ko nta cyari kihari. Izintu gituma gutora umusirikare umwe ntatore Sepadarandangwa, ntatore ninde kandi wa musirikare yarakomeye yaba vice president namwe busokoza ibintu nk'ivyo. Jero novuga ko mu vy'ukuri novuga ko ivyo yavuze navyemeye uko yavyanditse. Bien sûr iyo ibintu bibaye hari ibintu bigucamo urusivye gihe biba bishusha, ariko wibuke hari nk'igihe haba accident canke akantu kaba ahantu uri ntiwibuka amadetaye, so birashika nk'amadetaye ntabe yarayibutse cyane ntaba yavuze uko ari cyangwa kwandika igitabo akamera nk'urengeje urugero gatoyi, kuko igitabo avant tout c'est un artiste umwanditsi, so birashoboka ko mu gukora art ushema akantu ko kwigizagera, ivyo birashoboka sinoja kumuburanira kuri ico. Nuko kandi amadetaye amwe ashobora kugucika, ivyo birashoboka. Novuga nkuko navuze je hari gihe twari muri South Africa, haza abantu bakoroka bava mu modoka barirukanga binjira muri shopping mall, hanyuma twumva inkozi ziravuze. Abantu twese twari tuhari twagiye tuvuga ibitandukanye, bari bane bari batanu, bakorotse hajya bakorotse hariya, ntitwabibonye neza kandi ariho twari turi kubera bije vyirukanga. Nawe urumva nko mu gihe bariko bashaka kwica president ari umukingiye, hari ibintu vyinshi utabona, hari ibintu vyinshi bigucamo, hari ibintu vyinshi wibagira. Na cyane nkabije byo kuvuga ngo wari kumujana hariya, kenshi na kenshi iyo uri muri situation yihuta, sinzi ko abantu mwagiye ahantu hari barasa, ahantu bari kora barasa canke umuhava mupfa, n'ubwenge buramera nk'ubugiye, ntushobora kwiyumvira amasenariyo yose ashoboka canke nayo wiyumvire ukumva ntafashe. Sanzare asa defense nka city nko kuvuga ngo wari kumujana mu Rwanda, urumva uburundi turazi yuko amakambe y'igisirikare nibaza ko yari Burundi kuva Igitega Ibujumbura sepa ko muramvya zihari Igitega amakambi kuduga n'Ingozi, wo nyonga imodoka ugashika n'Ingozi n'Ibujumbo no hejuru ku mupaka atarakufata ariwe bariko barahiga. Ico kimwe no ngo umushire mu ikanivo, yo kanivo yishiramwo ufise ikintu camaji unyegeza ko abo muri kumuze ko bagushikiye n'ivyo uri kurakora. Donc n'ibintu byari bigoye cyane ku buryo jewe novuga nti bijya bivuga ngo wari kumujana hariya, ivyo ntivyoroshe kuvuga ngo yari kuronka hamujana uri umusirikare mu basirikare sinzingira bashika 100,000 n'abasivile wanashaka bifuza ko ndadayapfa. Nta sinumva naje wari kumuma sinumva no kumujana, ahubwo je nari kugwa mu kikeje sinde umusirikare, ico sinoja kwiha amanota. Ariko nja kuvuga ko gusa ibintu yavuze je ko ndabitahura gusumvya ivy'abamuopoza. Hari n'abandi kandi bamwagiriza bati niwe yamugurishije kuko yamujanye mu gisirikare. Novuga ko ico kibe nabigena nari mvuze, ndumva bitaye vyoroshe kugira ariko nkanda mujana. Ariko je nashaka kugura ku igitabo naragishimye ko yashimye kwandika ivyo yabonye, hanyuma akavuga ko yabibonye. Bishobora kuba nubwo yoba yarabeshe noneho ndanamungarukeho, bishobora gutuma uwundi muntu
amubeshuza akavuga ati ahubwo vyagenze uko kuko kuvuga ngo nakayabeshe gusa kenshi na kenshi il faut ko ucuzana verite mvuze nk'akarorero nti c'est pas naka perezida w'u Burundi avuka Ingozi ushaka kumugitoya ntavuka Ingozi mugabo vya vyucumbwe ntavuka Ingozi ahubwo avuka sepa Igitega ukampa alternative i verite y'ukuri rero niba umuntu avuga ati suko vyagenze natubwira uko vyagenze kuvuga ngo suko vyagenze uvuga ko uzi uko vyagenze ngajewe ntazi ko ariko vyagenze atari narindi zishobora kumubeshuza nkuko navuze kubera nta nkuru nimwe mfise mugabo abantu bafise inkuru bashaka kucavuga ico nashaka kuvuga ronke ira amorcer une conversation sur le sujet. Donc, dushobora gutangura kubivuga ko ubu ucanke ejo je ne sais pas. Kandi nosaba ko aba basirikare bariko barakukurukana cyane cyane kubera ntaco bacera ntaco bagihomba nka harabona umvise bari muri za Australia za sepa Burayi ubwo barahari Osibya ko kumburengera bavuga ati abana bacu canke ibanga je ne sais pas. Je numva bo tubwiza ukuri bakivana kwiceye hanyuma bakigira neza niko je ndabibona. Bon nico nashaka kuvuga Monsieur mon général Rugigana, merci beaucoup pour cet ouvrage. Merci. Sawa, mugire umunsi mwiza.